Isele elibi elincangathi nguDon Bentley. Imifanekiso Salina Yuni. Kwelinye ichityana elihle elizuba phezu kwisikhondo esimdaka kwakuthe ngcu uselesele oluhlaza ethe cwaka. Nantso impukane ibhabhela kufuphi. Wathula cwaka uselesele. Wamana ukuyithi kwaqo lempukane ibhabhela kufuphi. Letsha nalo ulwimi lukaselesele luncangathi kwaye lulude. Shwaka. Ayisabonakali ndawo impukane. Njengokuba uselesele eginya impukane, qi ibhungane elimbejembeje lirhubuluza lisondela. Cwaka uselesele wamana ukuluthi kwaqo elibhungane lirhubuluza kufuphi. Letsha nalo ulwimi lukaselesele luncangathi kwaye lulude. Shwaka. Alisabonakali ndawo ibhungane. Uselesele waliginya ibhungane ngendlela efanayo naginya ngayo impukane. Nantso ke nentethe eluhlaza isiza itsibatsibela kufuphi. Cwaka uselesele wamana ukuyithi kwaqo lentethe itsibatsibela kufuphi. Letsha nalo ulwimi lukaselesele luncangathi kwaye lulude. Shwaka. Ayisabonakali ndawo intethe. Uselesele wayiginya intethe ebeyitsibatsibela kufuphi ngendlela efanayo nale aginye ngayo ibhungane naginye ngayo impukane. Emva koko wabona ibhabhathane elihle. Cwaka uselesele wamana ukulithi kwaqo elibhabhathane libhabhela kufuphi. Letsha nalo ulwimi lukaselesele luncangathi kwaye lulude. Bimbilili akasabonakali ndawo uselesele isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.